Pulang malam sukan channel ni bisiti je video nai tongnai friends orang na hingke tini ni video tamnai nor to thumbnail nugui sai manjak nong na jogobo nailenya tini belai nyori ganai kahama nor ni bai tui phajak tongo nor to thumbnail nugui be sai manjak nong na gaseng tini obono nailenya first class video ni skip khayui nyai tongni nor mai belai nyori ganai kahama tui phajak nor blog no haika video no first class nai tongni belai nor mo nai chujak na haima tongo tai norok ani channel bisiti katalangi video rong nai tongkha ani channel no subscribe khairdi tai aso kokobang sayo chung naileman digin thangnai chanai tai norok nai tongni tabuk nanya ji hompura rignai mama ri malik ni bosung no tabuk kairi phungnai kaisa kaisa khayai nanya ji bela rignai kaham oroni bisingo chung nailena kaisa ba duita rignai nyo ingko sunga jagani kari uti hekya hori ganai nyo nanya ji obota mo bothai nor to kam gan saimano supriya kori ganai belai nyai chogo ingko bothai bau hai ri color bau hai bothai ni color bau hai abnor bebang no saimano yang kinai ko bai ke khaijak nor go boni grab rok nai chongkhan comment ro khaisa de ang nor no boni grab ro ri nai ekdom sai sai kan clear khabu yang nor no boni grab ri bana ke tai khak tongo hoboi ko subro kai ko yang iya ba hayang nai nor no bono bu phunu gana uklung ni kaham khaiye iko abo ka tai sai khak jobo khak sung thajong nai le man khi ko bo bong ke iko tai sak sobo khabo sobro kang kabo busak rok da han yabong nai ta belai nyai choka bo kabo khata ke seri ganai omo bo sobro jaya kho norobo ni grab rok nangai chok hanu comment khaisa de ang nor no grab rok rir nai chang kayang khiya ba hai omo nai chong no nor na khawanya color khantak di omai color ro tagi menom hai color bo sakpang kho belai nyai thu nanya de belai nyai chujak ang khato nor grab rong nang tong khae comment khaisa di tei bob ti video na nyamo sung ambo comment khaisa di tei bob ti ri gana nyamo sung ya bo comment khaisa di tini ni video azar tin chnai next blog ahnya chai malai lai pichnai norgan channel ni bisni tia bo kam kam ri gana video na nyamo sung ka subscribe khairi tei bell icon click khairi ke te nor ni bagai yang kam video sanamutum nan bai bukha patanai ke norok subscribe rakhai ka sang je video upload khai norok nong ni mobile thang sokoi ni bagai kas ko komong sai win tini ni video azar training snai next blog ahnya hin norok bachai sa malai lai pichnai